Las randulinas svoulan sü ot e partan vers quels dis plü clers. Quan camino i és de nit, duc la flama dins del pit, que em guia com la llanterna, com el fum, l'udol, el crit, com una veu dins eterna, la fulla verda perenne, el camí que jo no he escrit, i la veu que diu, parlem-ne. Fu nos a heddiw'n ceulo o gylch godre llechog Craig Glais. Mae'r fwyalchen unig ben foreuol yn canu'r gân olaf o'r llwyn a'r fagddi'n cilio. Prif, wel, yn ei hanfod, preswylfa ydy hi o 14 o awduron, 5 bardd o Gymru a 9 awdur o wledydd amrywiol dros Ewrop i gyd. A maen nhw yma yn Nhŷ Newydd yn treulio bron i bythefnos yng nghwmni gilydd, yn edrych ar ieithoedd lleiafrifol, Sauna, it means frost. Ecoleg, yr argyfwng hinsawdd, tir, pobl, ac yn rhannu syniadau ac yn bod yn greadigol gobeithio. Daw a'i graean gwahanol yn y man, ond mynnaf yn ddyddiol ddal gafael i adael ôl fy nhraed yn afon Rheidol. Pan weles i'r hysbysiad am y preswyliad, o'n i'n gwybod bod rhaid fi wneud cais amdano fo, oherwydd Dwi wedi bod yn ysgrifennu am fyd natur a tirwedd a ecoleg, newid hinsawdd ac yn, ac yn y blaen. A dyna'r prif thema, themau fy ngwaith i a gweud y gwir. Felly um, o'n i'n gweld y thema uh, yn un um, oedd yn gyffroes iawn. Ajaloo kitsal murdejoonel seista ma ei taha, aga ma ei varja end. Tõustes kõrgemale ahval ajateljel, võimaluste maastik muutub ümberringi vähehaaval nähtavaks. Začele so razpadati sanje o bratstvu in enotnosti. Začela je razpadati Jugoslavija. Družina, ki preprosto ni več funkcionirala skupaj. When I got the call in last autumn, I immediately said yes. Not thinking about it. When they say Wales, beautiful surroundings, seaside, this great place, I just said yes. Jadwiga a város. Teste felszívódik a falakban, tudata behálózza a repedéseket, emlékezete összekeveredik az épületek emlékezetével. Kinyújtózik bennük, és mire leszáll az éj, Drezdával együtt hunja le száz meg száz ablakszemély. Da ni 'di dewis y llenorion o Ewrop yn ofalus iawn. Maen nhw'n bobl uchel iawn i'w parch mewn sawl gwlad yn Ewrop. Memme earm, vader loas. Do dyk, do langliddich stik graniet, grinsbewarder fûstich tsjin it himeltek, dwerse iggewearder boppe it slyk. Do ritst it waad yn lapen oaninoar, do skrinkelklau, swurk, ikker, wjittering, skeante nei it wylde boaiemryk. I'm a human being who always says yes to every challenge. I was very surprised, but it was very heartwarming. But I'm very happy that I'm here. Es meklēju dzeivis jāgu, tu savu nūzagtū iPhone. Kotram nu mums vīnnūzeimeigi ir pagaiss nazkas vierteigs. What I might have enjoyed most was the residency chef because I think it's so nice having like lunch and dinner every day and you don't need to take care of it yourself. That's like really a privilege and I, I'm gonna miss it so much. The, the topics we've been talking about, the environmental issues and how to like insert them into one's writing, that's has always been a topic that was very close to my work. It's incredible to, to meet other writers who are on it as well, yeah. Das Gras war knallgrün und saftig. Die Erde gab bei jedem Schritt nach. Die Wiese an der Badestelle des Sees wurde und wurde nicht trocken und helle Pilze schossen zwischen den Gräsern hervor. Überall stand das Regenwasser. Die Mücken vermehrten sich unaufhörlich, saßen auf den unverputzten Wänden und stachen mit Genuss zu. Da ni 'di trefnu rhaglen eitha llawn i ddeud y gwir. Oedden ni eisiau dangos Cymru, Gogledd Cymru, i'r awduron o Ewrop yn benodol. Da ni mor lwcus, mae'r tywydd yn fendigedig. Mae Cymru wirioneddol yn dangos ei hun ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod y rhaglen wedi bod yn gymysgedd gwych o weithgareddau a theithiau a sesiynau a hefyd amser i ganolbwyntio ar ysgrifennu a llonyddwch i gael ysgrifennu. Oedd hwnna'n un o'r rhesymau pam nes i wneud cais hefyd. Um, ond dwi wedi mwynhau'r holl deithiau, ymweld â llefydd newydd fel Capel y Beirdd, o'n i ddim wedi bod yn fanna o'r blaen. That is the word for poet in Welsh. Ond hefyd cael mynd i Ynys Enlli eto. There are about 30,000 breeding pairs of shearwaters on, on Crwydro gwmpas Ynys Enlli a falle annog y grŵp i gael eu hysbrydoli. Oedd hi'n arbennig iawn cael clywed Iestyn Tyne yn, yn darllen ei gerddi. Glud a chornel a rhywbeth cynnes i'w dywallt trwy fy mêr. A hefyd Mari Hughes Jones yn dangos y gwaith mae wedi gwneud gyda'r gwymon, gwaith celf a gwaith ysgrifennu hynna. Felly oedd yr ymweliad gyda Enlli yn, yn uchafbwynt yn sicr. Bardsey Island might have been one of the most beautiful places I've ever been to, actually. It's, it's so beautiful and I would never have known it existed if I haven't come here, so I'm really grateful. I morgon døye pappen min. Han siglde alt løyve og heimsins høvun. Nu bråta aldunar som aldur hava brotið og man har aldur. Såleis fær aldunar a fevna fjøruna, landet, alt det som leggst og man har alt. Da ni'n gobeithio bydden nhw'n mynd â darn bach o Gymru yn ôl hefo nhw i Ewrop, canu clodydd yn gwlad ni, yr iaith Gymraeg, ac yn siarad amdan traddodiadau unigryw Cymru. I asked Mererid if she could give us like a German Cynghanedd session. Cynghanedd, wenn du das im Wörterbuch nachschlagst, kommt Harmony. Okay. Harmony. Ja? I never knew it existed, and I was quite intrigued. And then she gave us a little private lesson, which was awesome. Darum geht es. Es geht um die Musik der Zeile. Es ist etwas mündlich. I think I will be more aware of the sound of language in general after all this experience. For me, it was really interesting to get to know in, to get to know Welsh language, to get in touch with it. The it was very interesting for me to learn. I said it sounded like a cute little baby snake learning to but it's yeah, again, I think broadening my horizons. A phan welais i ti blodeuwedd yn herio fy nghwsg gerdded liw nos, dy ddwy adain lydan yn gwrthod cofleidio, a llygodan hannar marw yn dy big. Roeddwn inna'n gwybod. Yn fy nwylo, y casgliad hwn, cerddi sy'n gyfarwydd â'r lle hwn a chan yr afon yn golygu fy ngeiriau. Y gollen a wiwyr yn chwerthin uwch fy mhen, yn datguddio'r hedyn o'i gaeaf gwsg. Llynca, llynca, gad yr eginen, dyfu. Ar ddiwedd y preswyliad yma, mi fyddwn ni'n mynd ar 4 awdur ar 10 i lawr i Ŵyl y Gelli. Mi fydd rhai ohonyn nhw yn cymryd rhan mewn digwyddiad cyhoeddus. Wel, diolch yn fawr iawn i chi a chroeso cynnes iawn i'r digwyddiad hwn yn yr ryfeddol hon i ni yn y Gelli Dandridge, wrth gwrs. A mi fydd gennym ni hefyd dderbyniad brecwast yn dwyn ynghyd holl bartneriaid Prosiect Llif, a mae yna lot fawr ohonyn nhw. A book written in one corner of the world can spark understanding in another. A single poem can carry the weight of a nation's memory. When we read, we don't just enter someone else's world. We begin to imagine new ones together. Da ni'n hynod diolchgar i noddwyr a partneriaid y prosiect yma. Mae yna lot fawr o bartneriaid a maen nhw gyd wedi chwarae rhan mor bwysig yn gwneud y preswyliad yma yn bosib. Nac ofna. Gad i'r haul gyffwrdd dy gynddaredd rhew a rhyddhau yr egni sy'n trawsnewid. Nac ofna'r storm. Cans daw gosteg. Nac ofna wres y drwm sy'n curo dy galon, na gwres yr hwmian sydd yn dy feddwl llwm. Nac ofna'r un dim, Ond sio'r trai sy'n llyfnhau'n llwch dy synhwyrau oer nes dod cydymffurfio. Dy ddihidrwydd di dy hun. Nac ofna ddim arall. Dim hyd yn oed y lloer, gyfaill. Nac ofna. Cansymau a bydd bywyd. Gwranda. Cyn hir, fe ddawr wawr.